Saya kemarin dapat ijazah salawat penyakit. Poloko gurutta Doktor Hamzah yang ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Jadi, ko engka gaga meanre, termasuk ko engka mitau tau manre daging, mitau ko nakennai asam urat atau kolesterol, manre bembe, mitau nasaba, mitau nakenna tekanan, kuncinya cuma satu. Nah, iyanatu ampai sitongenna agamata nasuroki mabbismillah. Bismillah ko to melo manre, pabbura to iyatu. Bahkan ada ulama yang menganjurkan membaca salawat. Iresellengi. Saya kemarin dapat ijazah salawat penyakit. Poloko gurutta Doktor Hamzah yang ketua Ikatan Alumni Timur Tengah. Dari, karena saya sama-sama di Wamena. Saya sempat tanya itu tentang salawat. Ini ternyata didapatkan dari gurutta profesor yang di Makassar kemarin itu, saya lupa namanya. Itu, jadi ko engka gaga meanre, termasuk ko engka mitau tau manre daging, mitau ko nakennai asam urat atau kolesterol, manre bembe, mitau nasaba, mitau nakenna tekanan, kuncinya cuma satu. Bacangi salawa iyaro daging. Ko ipabbicara ogi akkeda bani, salawaki, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian, ala man nuri, khuliqa man nurihi hazal lahm. Itu yang dibaca. Jadi, ibacangi salawa, makkeda, "Polokki nuru Muhammad ipancaji." Iyanatu nangka istilahnya biasa pattasawufu ko memmanre nasa de, alai pabbura. Niakangi malai pabbura. Yo puidi makkeda bami, "Pekku iyala pabbura napalasai." Nah, itu, karena itu salawatnya ada. Jadi, itu dibacakan salawat. Iya manenna, iya ko engka tau alergi udang, manre urang na alergi, suroi manre iya tu urangnge bacangi salawat. Paja tu. Itu. Tapi mesti iyaro nanre alergi ro, istilahnya aga nonri alergi. Iya ko cumi, alergi cumi, suroi manre, bacangi salawat iya tu. Iya ko ipabbicara ogi makkoe, nasaba polokko ko nuru Muhammad ipancaji. Kan makkiro. Kan tidak ada, segala sesuatu yang ada di bumi ini dari nurnya Rasulullah. Dena mungkin nasolangi ko polokko nurna Nabitta. Ah, demi ni pasiruntu iyaro, makanya doakan. Kiringangi salawat iyaro. Jadi, kiringangi salawat, makkeda polokko ripancaji. Iya nengka anakta alergi, alergi udang, alergi cumi-cumi, alergi bale, tasuro bani manre. Nappa nabacangi ero. Bacangi ero, nappa tasuro manre. Insya Allah paja itu. Itu salawat tentang salawat Nuru Muhammad, polokko anu yanrewe. Insya Allah de nakasolang itu. Jadi itu napake. Makanya orang-orang istilahnya imang-imang riolo itu, tomatoatta riolo, iyami tu naniakangi, makkedami tu niakangi male pabbura, tapi de napaggurui. De napagguruki, makkeda mami, anre, niakangi male pabbura, tapi de napodangi. Alena de namalasa, idi na mapeddi cekkong. Magi nasaba makkeda bammi niakangi male pabbura, padahal dia tidak mengajarkan pekko carana. Caranya itu bacakan salawat, nappa podakkeda polokko ko nuru Muhammad ipancaji. Kemudian makan. Nah, pabbasa Arab mi te ko maneng pai de nipahang. Iya ko iya sederhana pakai bahasa Bugis. Yang penting salawatna aja tapabbasa Ogi. Tabaca salawat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad." Itu salawat luar biasa, Pak. Nappa ni iya tu ibadah salawat e manessa lettu. Namo puji, istilahnya namo riya tauwe baca, tetap lettu. Tetap lettu. Kemudian yang kedua istighfar, itu pasti sampai. Sebab istighfar e langsung lo ko Puang Allah Ta'ala. Iya salawat e Nabitta siba Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko meloki makkibua pakkasiwiang yang jelas sampai, salawat dengan istighfar. Ada ulama menambah satu, sedekah. Pak, itu passidekka e, Pak, namo tau kapujiang massidekka tetap tong engka nalolongeng. Engka mi tau de nalolongeng appalang, tapi dia mendapatkan pujian di dunia. Terutama paccale e to. Ko memang caji caleg na mabbere dui, de tu gaga tau mabessa pa icecca ko tau, ipuji maneng tu. Iya nengka tau mabessa wai. Namo tau sekke ipuji tu tau mabessa. Gitu. Apa iya ko masekke itu te, namo tau sekke icecca tu pada-pada masekke. Onro jana iya tu masekke. Pa iya ko to masekke, namo tau sekke na lagi cecca tau sekke. Naseng maka tau sekke padahal liwe pialena. Gitu. Iya ko tau mabessa pa, namo tau sekke puji toi. Apalagi ko tau mabessa memang na. Jadi, iya tu ampai makkeda gurutta, iya ko mega jamu pigau, ciddi ba pattutu'na, tania sempajang, okkokki masyarakat e, ciddi ba pattutu'na aga, pegaiwi passidakkamu, pasti madecekko. Kan makkiro, iya ko engka tau toli paujako, pura ko mappigau masalah ko tu kampongnge, mega dosa pura mupigau, pegaiwi passidakkamu, nataddeng iya tu pangkaukeng majamu, natongko iya tu passidakkae. Apa iya nasiruntu te makkeda wengke tu yanu, tabessa pa tu kasi, padahal tau maja sipa ro biasa. Tapi iya mani ro ningerra mabessana, makkotiha. Jadi iyana tu ampai makkeda gurutta, iya nengka tau melo isenga madeceng, napura makkibua dosa maraja, pegai bani passidakkamu, narampe madeceng no tau. Natutu manenni iya tu anu masalah itu. Tapi iya ko masekke itae, Pak. Namo passampaja ko masekke. Mapeddi isi to tai mitai. Naseng kia tu tau keddi lalo. Itu jadi makkoa. Jadi iyana tu ampai dermawan itu adalah dekat dengan Allah, disukai oleh malaikat, disukai oleh manusia, dan dekat dari surga, jauh dari neraka. Tapi iya tau sekke e, macecca Puang Allah Ta'ala, mabela pole ko padanna rupa tau, macawe pole neraka, mabela pole suruga. Nah, makitu. Jadi, iya tu ampai ko mabessa ite makanja ladda. Idi na je. To, tapi kega yaseng mabessa, Pak Ustaz? Maddupa-dupammo. Engka tau mabessa mabbere gaga. Engka to tau de to ga nabbereng, micawa-cawa bawang. Maderri tu engka tomatoa nasowe bessa pana'na yanu, makkadaga nalekko nasedde, micawa-cawa ko to siruntu. Ah, gitu. Ina tu nakkeda Nabitta, "Tabassumuka fi akhika laka sadaqah." Micawa-cawa cabberu lokko padammu rupa tau, passidekka. Nah, itu. Jadi, iya ko to micawa-cawa tae, Pak, tapi engka Nabitta makkokkoe tau magguru agama, dena naicawa ko to siduppa. Mattamussu lemmani. Anggotana mani naseng anggota. Iya ko tania golonganna, de naicawa. De naicawa. Tuli mattamussu'mi. Tuli serru'mi matanna mitai. Tapi iya tau makkero karena kesombongannya, de tona marigaga to sombong, aja tona to micawa. To serru to matatta mitai. Itu. Magai sombong kepada orang sombong, kata Nabi, itu adalah sedekah. Itu. Iya nengka tau maborro, maborro tokki lawanjona. Aja mena kalah. Itu. Makkeda magai. Apa iya kui borroi sisangi paja macigau. Yo poko toli mammakko ki ai, nappani menre langgana, artinya mengurangi kesombongannya. Makkiro. Tapi bukan ihsan itu, Pak, bukan ihsan. Iya ko ihsan, iya ko anu maja, ipadecengi. Tau masekke, mabessaki, ayana tiaseng ihsan. Mappedeceng. Apa iya ko mabessai te, na to mabessa to, mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko mabessai tauwe, masekke ite, na to mabessa, to makkibua deceng asenna. Iyanatu ampai ihsan e marejjing. Jarang tau jamai. Yopu idi ko engka tau masekke, nakkadani to siakkaperrangeng barenna cau. Siselle-selle motu aje la yolo. Yopu ko ihsan tidak. Iya ko engka tau masekke, napojini naleng aga-aga. Pa makkeda magai, dena nataja balasan. Dena nataja pamala, yopo ti di biasa nasa. Ko engka toto na yanu tallemma e, beli sorongi, beje nalurangi ko melo pasae. Tuli engka kali-kalinna makkoro, tapi de to namarigaga. Ini penting saya sampaikan. Kemudian, iya ti di okko agamata, Pak Bu, saya sering sampaikan, usahakangi nengka amalatta berkesinambungan. Usahakan. Namo cedde'mi, saya wasiatkan sering begini, tabacai Qul Huwallahu akka 11 ko pura massempajang parellu. Iya, tapura massempajang parellu, tabacai Qul Huwallahu akka 11 sebelum meninggalkan tempat. Engka barakka'na itu. Selain untuk memperkuat iman, Itu juga berkahnya dari Allah luar biasa. Itu didoakan malaikat. Namu iya mero, Pak, de to na mette ro Qul Huwallahu Ahad ka-11. Ya ko de tullei, tapi ulama menganjurkan 11 kali. Yang sudah mengamalkan itu dapat hikmahnya. Apa iya ko amalan makkoro, Pak, lai pannennungeng pa nappa irisseng. Wirid asenna. Tapi iya ko engka na gunana wirid e, makkedai warid. Waridun, istilahnya manfaat dari wirid. Namo je tu de na mega tabaca, namo inna a'tainami mappatennang ati. Pa itu inna a'taina pappatennang ati. Ko engka tau tuli masumpa, pappeneddinna suro baca inna a'taina supaya kalbunya ditenangkan. Ya tosi ko engka tau de na me madeceng, suro baca Alam Nasrah, Al-Insyirah. Ko engka gaga najama na cia berhasil, suro baca Alam Nasrah. Itu mengangkat derajat. Makanya ko engka anakta massikola, tasuro amalkangi. Suro baca kapitu Alam Nasrah ko pura massempajang assara, baca ti Alam Nasrah kapitu ko pura massempajang subuh. Insya Allah de nancaji anak guru iya tu. Selalu menanjak karirnya. Nah, iyaro. Jadi Alam Nasrah kapitu, tapi aja nakkeda, "Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah." De, itu satu surah. Itu surah hadiah kepada Rasulullah. Nabitta, siapa yang membacanya, maka Allah akan memberikan, mengangkat derajatnya. Jadi, ya ko mega nabaca te itu makanja. Cuma kebanyakan kita dianjurkan membaca tujuh kali. Jadi, "Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab." Itu dibaca tujuh kali. Tabilang, setiap selesai sholat asar, baca. Ko engka anak sikola, anakta, atau orang yang mulai karir, memulai karir, tasuro baca, insya Allah diangkat terus derajatnya oleh Allah. Jadi itu. Nih, maponco mi, surah-surah makko tu manfaat. Iya ko de tulle iyaro, salawa'na. Salawa'na, namo salawa' mi ko genna mi kasisebbu siesso. Iya. Mo salawa' mi ko genna mi kasisebbu. Na magampang tu sisebbu e, Pak, ka 200 mi tu siddi wettu sempajang na genna e. No? Apalagi ko de tabilangi, ai, manyameng. Iya ko de mo patulle makkeda, "We, malampe ladde ko salawa', Pak Ustaz." Bismillah na. Akkasiaga. Yang pertama 21 kali, ko to memang tinro. Iya nengka tau, Pak, mabbismillah ka 21 natutui kanukunna, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahman." Napattungkaki kanukunna. Kanuku ajena nappa natanra ko posina kacicang, de nakennai guna-guna tu. Ilmu hitam. De to naganggu i jing. Yang kedua, de nalai lempa bolana. Yang penting de to nako wiring saloe mabbola. Iya mi ko wiring saloe mabbola, idi memang to poji. Itu. Kemudian tidak terhindar dari pencurian. De nalai, de nenreki panga bolana tu. Iya tu. Itu tu pattutu'na. Bismillah, akka 21. Iya tosi narekko 876. 876. Pabbukka dalle iya tu. Iya ko engka anak dara cia tarala, suroi baca iya tu. Laku iya tu. Janda cia tarala, iya tu tisuro bacai. Iya. Nah, itu. Nah, itu. Ko engka gaga mei balu na cia tarala, tabacangi iyaro. Itu dalam ilmu hikmah. Akka 876. Jadi mudah dihafal itu, 876. Jadi rilai-yawai hurupu e. Kan 7, 6, 7, 8 tuh, jadi dibalik saja, 876. Itu. Iya ko tulle male akka 1000, itu yang paling bagus. 40 hari untuk hajat. Iya ko engka aga-aga maladde tapominasa, paggennai bismillah akka 1000. Iya tu gurutta Kali Sidenreng, napodanga Pak Japar Langko. Ketika saya ketemu di Makassar, makkedahe, "Nak," karena dia panggil anak ke saya, "Nak, iya tu gurutta Muing. Biasa ulureng, mappammulai Benteng ulurengngi lettu Sengkang. Mappammulai menre otoe na bismillah. Iya mana napaja mabbismillah, lettu mani Sengkang." Jaji tuli okko te tuli miro, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim." Iya ko kedoi cedde, "Allahu Akbar." Ko napakanjaki tudan, "Allahu Akbar." Mabbismillah si. Tuli nangkalinga ro Pak Japar Langko mabbismillah gurutta, tuli iya miro nabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah." Ilura ro lo maccarama, sisenna rewa pole Sengkang, iya toro nabaca matteru, macawe mani gare pesantren, natanai gurutta. Makkeda, Akkasiaga tabaca bismillahirrahmanirrahim. Puang, makkedai, maje nangka melo ibilang, tau sekke mi tu kongka gaga napigau tuli melo bilang. Itu, iyaro kena ipodangi ko gurutta. Jadi makkeda, oh, ternyata dia tidak hitung. Tapi lo buka ko kitab hikmah ya, Pak, Bu, di kitab-kitab hikmah memang ternyata iya ko engka tau mulle langgengkangi bismillah, bisa dikasih karamah, keistimewaan khusus. Nah, itu keistimewaanna gurutta Kali Sidenreng luar biasa. De nakennai wae bosi itu. Beberapa yang mengkisahkan itu. De namarica, bosi loppo nalo lappessangi bembalae taggali-gali. De namarica. Semmengnge na bosi, na bampa mi salengkana na anak biccu e, nappa nalaria semmengnge na anak padang kanguluangnge na bicca tak dua. Tari tama kelase magai, itu doanya. Iya ko yillau iyaro marajji nasaba itu hadiah. Lo sappa ko kitta e, pekko carae to lolongeng karama, ternyata tellu. Nomoro siddi, engka muridna mancaji ulama. Itu diberi hadiah karama. Iya ko engka guru pesantren, nengka na anak gurunna mancaji ustaz, mancaji ulama, pasti diberikan hadiah gurunya. Itu diberikan kekeramahan. Iya ko depa nancaji ustaz, itu ampai gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, wettunna naturungi Lailatul Qadar, iya tu nillau. Setiap angkatan di Mangkoso, tellu tau pancajiangengnga tau panrita, Puang. Jadi, ciddi angkatanna tu Mangkoso setiap tahun, tellu tau panrita jaji. Iya tu nillau gurutta memang pada saat Lailatul Qadar. Nah, iyaro nonroi gurutta turun Lailatul Qadar itu engka tehele'na itu empat. Iya ku ikarawa iyaro macekke. Iyaro pae iyami ko isaliwenna iyaro de. Jadi okkiro tuda massempajang gurutta naturun Lailatul Qadar. Itu luar biasanya beliau. Jadi iya metoro padonganna. Jadi, makanya ulama-ulama begitu, Pak. Makanya pasangi namo maga sibuk takoloki Juppandang, leppangi okko Mangkoso siarai gurutta. Itu waliullah. Okko mitu bae yolona masigi e Mangkoso. Masigi loppo seddena kampus itu. Kaddedei Mangkoso itu. Leppangi okko masigi e, nappa lo siarai gurutta. Bacangi Fatihah, bacakan surah Al-Ikhlas. Insya Allah berkahnya itu. Para wali itu tidak wafat di sisi Allah. Apalagi gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu waliullah. Itu disaksikan langsung oleh gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum. Beliau itu mengatakan, "Iyatu gurutta ipasuru na de mettoni gagai. Pas upalenna okko calorina kiburu e, usappuru ipawalungnge de gagai sana." Nabukka iyaro passiona na, nagettangi de metto gagai sana. Tadde gurutta itu ko kiburu. Maka dia tema lajang, tidak. Dalam hadis itu ada memang orang yang diistimewakan oleh Allah, dijemput oleh malaikat. Termasuk tau ijempu, kega? Tau bacengi Qul Huwallahu akkasi sebbu siesso. Ada sejarahnya itu, Muawiyah namanya. Sahabat Nabi yang membaca surah Al-Ikhlas 1000 kali, lai jempu jasadna ko kiburu. Dan diturun 70.000 malaikat mensolati. Bayangkan ko engka tau mate 70.000 malaikat no massempajangeng. Nappa yala jasadna gara-gara aga? Qul Huwallahu nabaca akkasi sebbu ko essoi, akkasi sebbu to ko wenni. Jaji 2000 Qul Huwallahu nabaca. Itu pengakuan istri, anu kan. Engka memang makkutana, Pak. Berkaitan ini, ndak ada ji. Ye. Iya. Oh iya. Untuk sholat, poleki Palu, tapi kenroki monro. Oki maiye. Siangassoki ko Palu. Imam Penni. Iya ko Imam Tasyafi, iya ko naliwani tellungesso, itu sudah bukan musafir. Deto kan, deto patisseng itu. Imam Tasyafi itu lewat dari 3 hari bukan musafir. Yang kedua, iya ko engka bolata ko Palu, taniaki itu musafir. Oh iya, lo mi bottinge. Jadi kalau lewat 3 hari itu bukan musafir. Walaupun di ulama lain mengatakan 14 hari, ada mengatakan 12 hari, tidak masalah. Asal sempajatta. Cuma afdalnya di mazhab Syafi'i, narekko puraki makkassara, iya ko rewaki lao bolae, tatolai iyaro sempajatta. Itu yang paling afdalnya. Jadi ko puraki makkassara, rewaki matu, takerjakangi sempurna ko bolae. Iya tu iya ampai bakitang aka Makassar apa na motor rewe ijama tipe mah. Yang afdalnya dikerjakan kembali. Sebenarnya itu karena kemudahan. Walaupun ada ulama seperti Abu Hanifah mengatakan ndak usah ulang. Itu karena sudah disahkan. Ika makiro sama dengan sholat di kendaraan itu, yang dikurangi, yang dikasar itu empat rakaat, dua menjadi dua rakaat, itu harus diulang kembali. Jadi tapi mega tau dena najamai, makanya dia tinggal maka dapat ko bawang niro. Padahal mestinya itu sholat diulang kembali untuk disempurnakan, dikerjakan kembali sempurna. Itu. Jadi makiro. Iya tu iya ampai bakitanga ka Makassar, apalagi je ko melo yanu, ais. Nah, dena je to manu nasaba engkana masigi to. Gitu. Iya, engkana masigi. Ai, makai ke masigi kalepa-lepa topa otoe. Tapi untuk keringanan silakan. Nasaba engka tau panrita makkeda, "De, iya ko musafir, ko mutlak harus Makassar ko nasaba passidekkana Puang Allah Taala iya tu Makassarae." Jadi iya ko Puang Allah Taala sidekkai ko alai, aja mutolai. Nah, itu kuncinya. Jadi kalau saya silakan pilih yang mana kita mau pakai. Sah itu, Bu, sah. Insya Allah, iya. Engka mopa ga? Deto na gaga. Iya. Anu, bagaimana hukumnya menerima uang haram yang masuk ke dalam masjid? Pertama, hukum uang haram diterima di masjid untuk dipakai pembangunan. Tidak semua ulama membolehkan. Hanya ada ulama yang seleting dengan Syekh Yusuf Qaradawi itu membolehkan diambil, tapi harus digunakan di luar masjid, seperti WC, menara, pagar itu. Ya ko Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah ndak boleh. Sesuatu yang haram itu tetap kotor sampai kapanpun tidak bisa bersih. Jadi ya ko meki aman, ya jangan pakai di dalam kalau mau menerima. Nasaba Syekh Yusuf Qaradawi alasannya begini. Ya ko paboto massumbang na de mualai, napakei boto, pede mega dosana. Nah, iko nassabari na madosa, Pak, ya kene mualai ya rodie, dena napakei boto. Begitu. Sehingga dia mengatakan ambil dan pakai membangun. Ya ko mabbangun WC, pakai nyokor. Iya. Septic tank aga ko mai pagar, silakan. Jangan dimasukkan ke dalam masjid. Itu. Ya ko meki aman, akkibuaki kotak amal, jangan terima sumbangan langsung. Atau pakai barcode. Sekarang kan ada barcode tuh. Ka dena nitanai panitia matu, oki barcode, transfer bami teh. Pole kenro ya di, ada wiseng itu, ko bami tu wala, selesai. No, itu yang ini. Sebenarnya ada ulama tidak. Ya ko meloki matika, ya memang berat. Istilahnya ko meki matika, jangan terima. Tapi tadi Syekh Yusuf Qaradawi mengatakan, ko de mutarima justru semakin berbahaya. Apa ya ko napake boto, napake minung, napake massabu-sabu, napake maccule makkunrai, lima ni dosana gara-gara iko. Karena uangnya kau tidak ambil itu. Patu ya rodie napalessei lao ko nu harang, kan jadi masalah. Selama dia berniat, niat baik untuk memasukkan ke agama, ambil, tapi kau harus kelola dengan baik, istilahnya, aja mupatama ku laleng masigi, saliweng mutaro. Akhir, oh, pakai bangun menara atau apa, silakan. Saya kira itu ya. Itu nagaga di. Oh iya, saya kira ini yang penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada hikmahnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.